Hello guys, once again welcome back to Fresh Talk. This is my first vlog for the year 2019. Now I am here in Churelo for PYF conference, so I will let you know how we celebrate and how we enjoy the conference. Right now, I'm on the way to church. Churelo is a beautiful village and it is situated near Mahur town. Hello guys. Hello guys, here Awang with Mr. Zeliang, and we are the best friend for a long time. Where are you going now? We are going for church. Now we have a formal service, so we are going on the way for the service. So it is first time that you are visiting to this village? No, no, no. It's, yeah, of course. For 4 years, I have not here. I was not here. Sorry. But today I met with my best friend Zeliang. So all the viewers, please comment and share your opinions. And we are sorry for our pronunciations. Tell your name to viewers. I'm Rangya Riame. Rangya? Yeah. Here another friend. Yeah, guys. Hello. Yes, your name? My name is Jesse. Jesse. Yeah. Hello, bro. Our viewers may like to know your name, so please tell your name to our viewers. My good name is Mister Asambe. Asambe. Thank you. Here you all can see, lots of friends are getting ready for the church. Ning ta gene, peipat kai gu lei, teichun lei ze Isua ra ni. Aige wangkeu dai ge yame, pe gu city sam kelak gai pe ta ne. Keringbe ge, kagube ge keringbe, ze pa ne, chiti sam kela ze rau lei. Chau mahang rau lau, kacheube ne chi gu lei. Peterbe ne pe lungning tenang ze rau lei peu ze, chau wang ze pa ne rau lau. Asia Minor ge Judame nai Gentileme paktat zene, kesabe leme. Anui gu video views tew ze bam leine aize 2017 to 19 lungge penui ta tei ze bam di de lei aize anui gu leader peu da. Leader peu nang heleu ro ze, namai gu program tew wangge nang lungwang chang mei chang mak mei nang gu dinner ge ndaigum ta mi kaseu ze nang cheine, nang lungwang chang mei chang mak pe. Zai namai gu program ze i mei sia mei seu ze cheine, anui gu viewers me suage anui gu, ai video tei ze bam suage rang ai ro, leu ro ze. Program di de lei, rang ge ziegene, sia mak lei. Nang tew wangbe ge, nang gu members me ramme, nangnui rangbe ze pung ze bam mei ne, adjust tew wang sang ze tew wang lau. Ai ba rang. Tew wang chu lamui, sidu. Ai na kua pe ze lamui lei. Okay. So, heleu ro ze nang, kakeme nai de prem ne pibe da chibe ziegene, views tew ze bam leine nang zi lei, chine lei, chingbe zi lei sa heleu ro ze nang zi rang lau. A zi a, kechingpeu, heleu ne, PCLA song. Ya, sui de nang ne hangge i kecheine pei bam chine. Atai ge chuna atai aram pi lung bam ze, anui gu secretary da. So, pa lei ze, apau gu pu gu dinner lungge pa lei ze, tâtew wangbe ge anui member sang ze bam da, de lungwang chang de lei. Pa, penui tâtew ze ibe ziegene chida ze pa du, pe gu tâtew lungge pa ndaigum ning lau mei, sui lau mei, sui sia lau mei, chide nang du nang lungge kaningbe sam kecheine ge anui gu viewers me suage share tew lau. Sida, i tew sida. Aigum ze, alam ge, Jisu Khrista ze tua, aigum ze, mali mak kau, chi mak kau, zai, kum tang gua ra hangge bui mak kau, hai pei te ra hangge bui mak kau, ze, sui ze, laisong ai ring ram ge, 2017 kum kandi kum na chu lang ai da, chigum ze, kum na, chini hangge, tâtew leine ge, pa na, bi ze, inuang chang le benai, sui ne, tei hang de lei. Lestu mi, tewchi mak ziegene, ta leine ge, sin ze bam ziegene, zane mi mak chi gabe, ran gabe, zane mi, ata tew ge, kap ziegene, ta leine ge wangchang mak kum song ga de lei. Lestu, katik ge, Guilong ge kanduibe kum, zane, nai kum kanduibe ge, ta leine ge, tâtewbe mi gu experience ngau lube ziegene, railang ge, Tingwang ze, misui sam pei ge de lei. Zane namai program tew du, misui, lungwang chang sang. Ta leine ge, nariame, tua hangge ngau lu, zane program ge, tan rang gai nibe, kai ni leine, wanggam siak ze, anui, ze tuan sam rang ngau lu ziegene, misui de lei. So, secretary nang, anui gu viewers ze bam da, anui gu video pi ze bam lei ze, nang secretary bam lei ze, nang zi chi mak kau lei, pelane bam na chibe ziegene nang ne ba lu bui mak lei, se lu chu anui gu viewers me ziegene, leu ro ze nang zi rang ai lau. A zi zene Lungkiabing Pame zai, i ze Laisong Heringram, PCI nte lei. Laisong Heringram. So, nang ne hangge pi keduine su pei ze bam ziegene pei ze, nang du nang tâtew wangbe ge du, aisone, nang ai gu, Dinner mai ne loi gu da, seu lei seu du nangnui tâtew wangbe ge nangnai ringting ge peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Sui sang da nang nang pi pei zene. Hello, mister. Hi. Nang namai conference ta kai ge nang i mei sia mei, seu ze chai ne, anui gu viewers me ga share tew lau. Okay. Ai Churilo ge longkai medai NP gu conference bamme. I kesang de lei. Laka rasam sa pe du, chunu sa te ta, sa mi mi ta da. Aigum dui wang dai ra du, tew dai ra du ga le du. Makum 2020 ge anui Silver Jubilee tau dai lei be anui du num tew dai. So, nang zi de anui gu video pie bam na nang zi chi la, so nang zi na nang ram zi, le ro za he. A zi a kiwang be da. Ya Guilong kam da. Ya. Nang ram ne delegate te hang dai kiwang lau, anui conference ge. Total hang kereu kat, lei me hang na. Nang nang su Guilong da. Hello, viewers. Hi, viewers. Beside me, please tell your name to our viewers. Myself, Akiam Penme. I'm from Churilo village. And yours? Myself, Song Penme. medai annual conference kandube ze kam gai ra hangge, I Reverend Daniel Neume, leader, Presbyterian Youth Fellowship, Nreibak Presbytery ne, ai hepie paî ze, pepeu, pena zai herui ka'nchibe ziegene, kakap kai de lei, daze, chuna gene, mai kanduibe za, kamai de lei, kacheube ze, saba de lei. Daze Hera ngi di ze pei bam bam lau. Anui du bi dezaine, a kiheube, kelagibe, a ngau ra hang dena, ai teria da, saka, i gu pi bam ne anui ne, teria da ne, tâtew chu ra hangge, keda sak kang su du gum da namai du, sak kai da de lei. Nang teria, ning hai nang hi ga mak gu peu, ning ga kesang lei zene, ai, chunage ramna lu bi kim zene, keheube kelagibe, chang lei dezaine, ai, ning ga teria, da teria ze, bungring wang lau, bungring pa lau. Nang ngau de zei. Zai, nang teria da, ning hai ning hi ga mak gu peu, ning ga kesang lei zene, lua wang ze kedia keriak kai dai be lau. Ngau de zei. Nairamna, nairamna nchuri luang a nai kuma. Lu tâtew chu ze, kelang i ze, heube, wangchang gu lei, cheube ze, aigene, da chak ze. Apau dagene, haimena, ngau da, da ze nairamme, lu tâtewbe ge, tâtew nri ze, milai kai ze, kelagi ze, keheube, nam chang de bam ra hangge, haimena nri ze, tâtew nri ra de lei be ze aigene, da chakbe gene, teilia gai de lei. kilam, mi kilam ta rang ta pa dai la da mi gu bag bang pui, ka lo zan sui sia sang ne kan dui be luai di be zene. Ba mai ne lu le tew dai si sui ma, tew dai si la claim si sia re, hapoi, de ta ku de lei. Ngona me hai ma i ze bam ma de lei, dau dai mak da ne. Hello. Hello. Te gum se na kyo kan dui be ze nang, kan dui mi, kan dui sia go. Kanui dui mi zen, hello ze. Mai nui rim na ra chang di ze. Na nui hang ze la da. Sui sang da, dui mi sang da. Makum ne nang le wang dai ra, gui lau gu lo, wang ra ning lau gu lo. Kring ti ba ra na pe si di zai na wang dai gu. So, nang di chau ram se? Azia, nzai bam ba da, aram zina ko kum da. Kum da. Oh, chau ram se po. Ketiang ma. Makum ne dau dai ke, na. Dau dai ke. Makum ne Jubilee gene dau ke. Ope, dui mi mei. Ha? Kan dui ba tik tak di goi. Tik tak te, soi de. Soi da, makum du wang dai gu lo, he. Makum wang dai le gu, ra neng ya. Nau ku suri noi. Ha? Nau ku suri lo, na ya te ze bam na ya ku na, nau ku zi ba sia ko le. Choir ge bet sang ai re. Okay. Choir geng zi kai la da nang le ze participate te zen te so. Te gu. Makum ne i ze dau dai ke, he. Bye bye. Bye bye. Dau dai ke, he. Sui sia sang dang ne chu sa wa le. Bye bye. Mai do. Ta da da. Ano ma gari klim mai pak lo. Ta ju da na. Gari lim ta he. Makum ne i hai na dau dai ke he. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Oi. Bye bye bye. Yes, bye bye bye. Ne lungwang chang lang ba. De district bau za lungwang chang lang da. Leu te lei ze. Leu le parimba le i. Zai le zai le i da. Te zene ke kia ne ze de district to ya. To ke sam pe de le. Nang le ya ge subscribe te me te ma ka gu channel ge. Te ma re te kha te. Ngai ram ji rang lo. Ji ne ta be da. Ta be, ram ji. Ram ji ne te ram da. Ya de. Anui gu video pitet kai bei ziegene. So, subscribe tew ngai se lau, zai like tew ngai se lau, comment du haneu gau ze tew lau. Anui kang suage, video ngau ngau gu lau, hai, na suage share tew rangge, anui ne kekiam sam tew de lei. Thank you.